Anai kâo kơ pĕ añăm hrup anai. Anai añăm hrup hiam tăt hiam plĕk. Anai hla mah hiam. Hla ta anai. Kuai. Anai hiam lĕ. Ia, ia luk đôč tah. Hmâo ngă hơget, hmâo ngă hơget ôh. Ia, ia luk ih, ih ƀơ̆ng hiam. Kâo huă asơi rơdơ̆k ƀơi anai. Huă asơi mơguah glai đôč. Anai kâo huă. Añăm hrup anai pơtă ri, Yuan hlip hmâo, Yuan phang hơi nuih đôč hmâo, añăm hrup ƀing pla hmâo yơh. Yuan hlip hiam đôč, añăm hrup kuai. Anai anŭn. Añăm hrup tih. Ƀơ̆ng ơ, hiam, hrat hiam, ơ. Mơ̆ng krê čăt đa hơget đa ta ƀơ̆ng añăm tê lĕ, ñu čăt, ñu phara, ta ƀơ̆ng añăm lŏ nưng, ñu hiam đôč ôh. Yua lĕ đŏk ta hao đôč, ƀơ̆ng lŏ nưng, añăm lŏ nưng. Pô mă añăm tê đôč, čăt lơ̆ng vitamin ñu hiam. Ñu. Kuai, añăm anai hiam anai. Mă lĕ, hơpŏ ñu anŭn 7 8 đô anai. 5 6 7 đô, hơpŏ. Tơplai čăm kơ ƀơ̆ng tơlơi ngui huă asơi đa asơi rơdơ̆k hiam đôč, kuai. Yơh. Tâo kơr ñu, đu kơt kơt anŭn. Anŭn hă kơr kâo kuai anŭn kâo pĕ dơ̆ng, anŭn kâo čih tơ anai, bơni ayŏng adơi ta hlơi lăng ủng hộ dru. Đăng ký kênh kâo čang kơ biă video phrâo phrâo dơ̆ng kâo kuai nanao đôč ƀơi anăp anai. Tah hmâo mông ngui ngơr anai. Tah lĕ hmâo mông hyu ngui kuai pơphak pơđăng ngia, đăng keo kênh Canada lui mơ̆ng video kâo. Tah ƀing ih lăng. Anai tiếp tục kuai dơ̆ng ƀơi anăp anai dơ̆ng tah hiam krê čan. Anai kâo kuai mơ̆ng sang anŏ kâo lĕ anŭn pĕ añăm đôč huă asơi đôč. Bơni ayŏng adơi ta hŏ, dŏ hiam hŏ, bai hŏ. Tŏ tui kơnh dơ̆ng. Ia, ih añăm anai anai, ƀu đa kâo kơ plĕ anai, lăng hă. Pĕ añăm hrup, huă asơi rơdơ̆k. Quá đã, quá đã. Anai, anai, bột canh anai. Bột mơnŭ. Bột mơnŭ anai. Bột mơnŭ. Ñu hiam yua kơ ngă hŏng. Ñu ƀu yŏng. Ok. Bột ngọt. Yap, yap, người ta là ngọt. Ngọt cái này. Vậy. Xạo ai. Ê, rek, rek. Quá đã, quá đã. Mặn lắm. Đúng bài. Chẳng có mang được. Mò. Này, tiêu. Mang bên này, tiêu. Hiam mơ̆n, yơh. laih, ƀuh yơh. Thank you. Bắt đầu prăp met ƀơ̆ng huă yơh. Gleh lĕ ƀuh yơh. Yŏng kơ kan plŏng anŭn. Ñăm hrŏng kơ ƀai anai, hiam anai, mŏk ƀơ̆ng anai, ƀuh, man prăk anai, hă. Hrŏng ƀai anai. Kua đa, kua đa anai. Hă, bơni ayŏng adơi ta hă, anai tiếp tục kâo huă asơi dơ̆ng. Đơi, mĭ net rơ̆ng a đơi, bơ ñu lĕ ih huă asơi yang rơdơ̆k yơh. Hello. Kâo kơ abih bang ayŏng adơi ta, anai kâo huă asơi yang rơdơ̆k ƀơ̆ng ñăm hrŭp kâo pĕ. Anai nă, ñăm hrŭp nă. Anai nă, ñăm hrŭp anai, čiăng anai nă, să anai. Anai nă. Brơi čuên rai pơ asơi anai nă. Lŭk dua ñu asơi, kua đa, kua đa. Hlơi, anai ƀai hmâo mơyah, hmâo kiăng, ôh. Ƀai mơyah hiam, ôh, yơh. Hlơi, anai ñu lĕ, đúng ƀai. Yơh lah, anai ta kring ia ñu dơ̆ng. Huč ia ñu krăp, krăp. Kua đa, kua đa. Anŭn hă, ayŏng adơi lăng kâo huă asơi hă. Hrŏm ih huă asơi yơh. Tơlơi anai. Mơ̆ng kơ đặc biệt ôh, dah, yơh ƀơ̆ng ča hă. Ñăm, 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 ñăm. Anai lĕ thử pha đưm lắm. Ƀuông anai đôč. Ƀuông sô ti mă ƀuông ôh, anai đôč sô. Mă khơi sô. Tip sô ih mơ̆n. Nŭ đưm tip 100 thŭn. Truh 200 thŭn. Nŭ tang anai yua kơ lĕ ta yua grao lu đơi. Ngă hua pruh ia grao mơ̆n kiăt. Ta lĕ anai ngă hua tơ ngă grao mơ̆n, ngă hua ia ngă grao mơ̆n, anŭn pơlah hại ta lĕ. Nŭ tang anai lu tañ djai lĕ. Ƀĭ mơ̆ng grao. Yua kơ mă bruă anai hŏ gleh ôh, sô sô tin ta čoh. Ta či anŭn sô. Hă? Kơ anŭn. Sel thâo ƀu hmâo anai sô anai. Sel thâo. Pŏk hla nong, hla tơi. Mă anai đôč, mă sô. Anŭn đôč, mă tơi anŭn anai. Nŭ ta đưm đơi, rin ƀun ta năp ta mă asơi. Dah abih lĕ ƀŏk anai yơh, anai mă. Răk lĕ ƀai, kơnơ̆ng dơ̆ng, hăt sai ƀŏk anŭn kơnơ̆ng dơ̆ng, mă ñăm ƀai. Mantap. Mantap lah. Mantap lah. Anai asơi. Ngă lĕ mơ̆n. Hă? Why hands burn? Mơ̆n ôh. Why? Hă? Hă? Tŏng brơi ia mă anai. Hă? Mă ia mă anai. Ia plak. Ia plak. Lĕ čah. Mă. Kring. Ơ, kring. Lĕ čah kơ anai, čah kreh hă? Mă. Hă? Lĕ čah kơ anai. Ia plak. Voilà, voilà. Voilà. Thank you. Good job. Ê, đơ̆m, đơ̆m. Ơ, ai, krai wah. Đun hŏ asơi tha đun kơ anai anai. Pă ngăn đôč. Kruh rai pă ngăn. Yua kơ sui mơ̆ yua ngăn kruh đôč. Ta. Čĕ hŏ yua. Anai, anai, kơ anai so sat rồi. Ok. Ok. Go. Go. Bơni ayŏng adơi hŏ, lăng hŏ, video kâo hŏ. Kâo čih tui anai, tui anai, hŏ, sai yơh. Wah, ƀơ̆ng oren đa, oren hiam. Anai, anai, oren. Sui yơh, oren hiam đa ƀă. Ƀă. Đĕk thơ anai, ƀơ̆ng anai đal kŏ anai. Anai đal kŏ anai. Ok. Mă. Hă? Mă anai tar yŏng anai. Anai, đal kŏ ƀơ̆ng thơ anai hiam anai. Oren. Nè, nè. Nè, nè. Mih mơ̆n. Good, right? Kơ đa, kơ đa. Kơ đa, kơ đa. Kơ đa, kơ đa. Kơ đa, kơ đa. Phim Ba Lan. Wait, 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 wait. Hey. Bit more, more. Okay. Anai vitamin anai. Boh ƀơ̆ng anai, anai vitamin anai. Ñăm ta lĕ, ñăm hla keo ta, ñăm rơ̆k ƀơ̆k ta anŭn anai, vitamin number one. Vitamin C, vitamin D. Hiam. Hiam. Ngă ƀơ̆ng. Kơ̆ng. Ƀơ̆ng guah anai. Gleh kuat, kă gleh, ngŏk. Ñi deh. Bơ̆t gleh leh. Tăm yơ̆ng lĕ tơ anai video hă, bơni lu hă, ayŏng adơi hă, lĕ ñu lăng video hă. Hmâo hyu kuai, hmâo yă hyu ta anai anai. Anŭn kuai ngui tŏ la sang, ƀơ̆ng huă gĕt đĕč. Kă djơ̆ mơ̆ng hrơi hyu ngui, ta lĕ ngui ngơr ôh. Djơ̆ mơ̆ng hrơi ngui ngơr, hmâo yơh phim anai. Phim lu yơh. Anai kơ ôh anai anai, kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă asơi ƀơ̆ng boh rĕ. Bơ̆t gleh lĕ kuat.